voalohany atsika hoe ny fanody andaminy koragna tsara sy ny fagnaraka fiaragna lavitry ny malo aveo tsanganangano nagagazana ny ovarano tsy haiko izaka tsiany aviananao io tsy tamany karamba fa miezaka zafanao mihitsy nao tsy voatany ke mba ataova hen za tsy resy fa tia fanao mbola tsy ariako nata efa mety soloa fitiavako anao rodila raha momba zafanatinako fitiavako anao rodila amafiditrinao fa iaretako Diavina omby anime lavitra anao mampanday mehime antena tiaka tsy maintsy miaritry fampirafesagna dilaninao mba tsy indrovely vatananao na tsy agnajazanao fa zaho tegnanao tsy haiko izaka tsiany aviananao io tsy tamany karamba fa miezaka zafanao mihitsy nao tsy voatany ke mba ataova hen za tsy resy fa tia fanao mbola tsy ariako nata efa mety soloa fitiavako anao rodila raha momba zafanatinako fitiavako anao rodila amafiditrinao fa iaretako fitiavako anao rodila raha momba zafanatinako fitiavako anao rodila amafiditrinao fa iaretako fitiavako anao rodila raha momba zafanatinako fitiavako anao rodila amafiditrinao fa iaretako Tom's Recall.